Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama Bang Adul. Masih menemani Anda di pagi hari ini di pembloweran jagung ya teman-teman. Kali ini saya mengikuti blower besar ini teman-teman ya. Kita lihat blowernya sudah standby. Nah ini dia teman-teman. Kru sedang mempersiapkan segala sesuatunya ya untuk didekatkan. Jagung-jagung ini didekatkan ke dekat blower teman-teman. Ini Bang Joni sedang mengurangi isi jagung ya. Satu karung menjadi 2 supaya nanti ketika diangkat itu lebih ringan ya teman-teman. Nah ini ternyata kekurangan kru ya teman-teman. Makanya nanti kita bantu sampai full ya, sampai selesai. Ini konten kreatornya kreatif ya teman-teman. Jalan. Kadang-kadang dok pas weruh. Iya. Ada dong. Cari saja. Oke teman-teman, kita bantu itu ya. Ngorek-ngorek ini teman-teman. Ini kelihatan jagungnya kering ya teman-teman ya, sedikit basah wajar ya karena ini musim penghujan. Ini kru sedang mempersiapkan teman-teman. Kita bantu sampai full ya nanti. Ini Bang Woyo namanya. Ya, kalau Bang Joni itu sudah keluyutan ya bekerja seperti ini. Blower pari, blower jagung sudah sangat lincah ya teman-teman. Kita bantu sampai full. Nanti ini cuma beberapa karung teman-teman. Mudah-mudahan cepat ya. Bagian blower yang kita ikuti pada siang hari ini besar teman-teman, blower yang besar. Wow. Tapi jagungnya agak kecil-kecil teman-teman ya, segini. Kalau yang tadi yang ocetan itu iya, cilik-cilik teman-teman, jagungnya ya lumayan buat para petani jagung. Iya. Oh iya. Dia. Aku ora bro. Gigi 6 ra. Itu malah. Ya. Tapi semuanya menteng ya Gus. Enggak nenteng ya. Langsung pundak ya, Oke teman-teman, persiapan sudah hampir selesai ya. Langsung kita ikuti saja teman-teman. Ini cuma beberapa karung, mudah-mudahan cepat selesai. Oke teman-teman, sebentar lagi kita mulai ya. Ini persiapan atau mesin perontok jagung ya ini teman-teman. Sebentar lagi kru dimulai. Ini mesin perontok jagung yang besar teman-teman ya. Kalau tadi pagi saya mengikuti mesin perontok jagung yang kecil ya. Kalau di sini bahasanya blower teman-teman. Mungkin kalau di teman-teman bahasanya apa ya, silakan komen di kolom komentar ya teman-teman. Mudah-mudahan pemirsa setia Bang Adul hari ini diberikan kemudahan, diberikan kesehatan, dan mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oke teman-teman, sementara kru sedang menata segala sesuatunya,
tapi kelihatannya mau minum dulu teman-teman. Oke teman-teman, sebentar lagi kita mulai pembloweran ya. Ini kru sudah bersiap-siap. Bang Joni, silakan digenjot Bang Joni. Wow, ternyata ada kendala sedikit ya. Ternyata fanbelnya belum dipasang. Ini Bang Joni sedang memasang fanbel. Hari ini cuacanya cerah ya teman-teman. Jadi jagung-jagung yang sudah kita blower di Pak Taninya langsung dijemur ya. Panas sekali ini teman-teman ya. Oke teman-teman, kita langsung mulai ya. Ini Bang Joni tukang ngontal ini. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita ikuti terus teman-teman ya sampai selesai.
Alhamdulillahirabbil alamin, teman-teman. Pembloweran jagung besar, blower besar selesai ya teman-teman. Saya capeknya luar biasa nih teman-teman. Saya ikuti penuh ya, full. Cuma berapa karung, jadi memang cepat. Di samping itu mesin perontok padi ini, mesin perontok jagung ini cepat sekali ya teman-teman. Wah, luar biasa. Alhamdulillah saya hari ini bisa terus mengikuti dan bisa membantu ya teman-teman, membantu kru yang memang kekurangan ya. Kali ini memang pekerja itu pada sibuk semua ya. Ini ada kru cuma 3, akhirnya kita bantu sampai selesai supaya pekerjaannya cepat selesai. Ngos-ngosan ini teman-teman. Kita review hasilnya ya teman-teman. Dan ini hasilnya ya teman-teman, hasil jagung yang barusan kita blower. Nah, ini Bang Joni sedang membersihkan untuk berpindah kembali ya teman-teman. Kelihatannya mau pindah ke tempat yang lain atau ke tempat petani yang lain. Tapi kita lihat saja ya teman-teman. Ini mesin perontok jagungnya luar biasa ya. Besar ini teman-teman. Wow. Ini kalau krunya kekurangan kayak tadi kata Bang Joni itu kepalis-palis ya teman-teman. Saking derasnya jagung yang keluar dari blower ya. Waduh, luar biasa. Saya jengos-ngosan ini teman-teman. Ini Bang Joni yang tenaganya kuat aja ngedap ya. Apalagi saya yang cuma bantu-bantu ya. Ini hasilnya teman-teman. Oke teman-teman, di pertemuan kali ini kita sudahi dulu ya. Nanti barangkali ada job lagi atau berpindah ke petani yang lain, kita ikuti terus ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.